pitch number 7, Port a Urdd WRU. Cai 8, pitch number 8, Port Call, Strata. Cai 9, pitch number 9, Fasaleg a King Henry. Cai 10, pitch 10, Haverfordwest a Bro Morgannwg. Cai 11, pitch number 11, Ebrill a Glan. Cai 12, pitch 12, Bishopston a Cantonian. Cai 13, pitch 13, West London, Maes y Gwendraeth. Cai 14, pitch 14, Whitchurch, Fasilli. Please gnewch yn ffwrdd i'r ceia yn barod i gychwyn. Please make your way to the pitches and ready to start for 20 past 10. Ofyn i Bechgyn Bl.11, Port a Urdd WRU neu di ffordd i cael 7 ysgolch yna. Can the Year 11 boys of Urdd WRU and Port County make their way to pitch number 7, please? Felly croeso ar gyfer diwrnod 3 pencampwriaeth 7 bob ochr yr Urdd lawr yma yn Gaea Montcana yn Caerdydd. Y gêm gyntaf rhwng ysgol St Cenydd yn Caerffili yn erbyn ysgol uwchradd Hwlffordd. Hwlffordd yn y porffor A-D ar y bêl nawr. Mae rhif 12 Daf Williams ceiso mynd am cais gyntaf y gêm ac yn croesi'r llinell wen am cais cyntaf y dydd yn mynd i Daf Williams. O dechreuad orau i'r tîm o Sir Benfro a'r trosiad yn un llwyddiannus, felly sgôr ar ddechrau'r dydd, ysgol uwchradd Hwlffordd 7, St Cenydd dim. Felly Hwlffordd yna ddechrau chwarae, cic lan yn uchel, gystadlu am y bêl, oedd Harvey Thomas ac yn ennill yn ôl, ond ymlaen ath y bêl yn ôl y dyfarnwr. Gwrthrwcio, da, ond y dyfarnwr yn mynd am y sgrym am fod y mantes ddim drosto eto. Gai ofyn i Port County neu di ffordd i cael 7 ysgolch yma. Port County, please make your way to pitch number 7. Felly Ben Simons yn rhoi'r bêl i fewn. Dyfarwr ddim yn apus, felly cic rydd. Simons yn cymryd yn gyflym. Ac yn edrych am yr ymateb a cael St Cenydd nôl yn y gêm. Y ffigbas. Hwlffordd sydd ddim yn dos y bêl, ond heb ennill y bêl eto. Gwrthrycio. Ond y bêl yn dwylo Finn Codrill
Sydd wedi mynd mlaen cwbl o fetrau, ond y dyfarnwr yn rhoi'r kick-off i Hwlffordd, felly cyfle nawr i'r Hwlffordd. Ond dyfarnwr yn dyn nôl am kick-off arall gan bod y chwaraewyr heb yn ôl 10 metr. Edrych mynd allan i'r asgell, cyfle arall fan hyn nawr i Hwlffordd. Felly ail cais y dydd, ddim mynd i'r tîm yn y porffor a di o dan y post. A'r trosiad i ddilyn. Ac unwaith eto trosiad yn un lwyddiannus, felly y sgôr yn gêm gyntaf y dydd yn cysyliaeth blwyddyn ar 10 Bechgyn yr Urdd, Hwlffordd 14, Cenydd dim. Unwaith eto, cic mlaen uchel, cael ei chwrso gan Harvey Thomas. Cyfle nawr i Harvey Thomas. Ond na, y bêl wedi mynd dros y llinell farw. Felly fe fydd hi yn bêl Cenydd ar y llinell ail ar 20 i ail ddechrau pethau. Iwan Bowden ar cic. Cwrso da. Hwlffordd yn ceisio chwarae o hanner unen. Cyfle nawr, y niferodd yna, ond ar y tu allan, mae rif 22, Ollie Thompson, sy'n mewn am cais cyntaf. Ollie Thompson heddiw. Wedi cael ei ddisgrifio fel pace merchant, felly wedi dangos beth mae gallu wneud. Trosiad tro yma ddim wedi mynd drosto. A'r sgôr yn aros yn 19 pwynt i ddim i ysgol Hwlffordd. Cic orau fyna yn cael ei chwrso unwaith eto. Dadlwytho gwych, a oes cais arall fan hyn nawr yn y cornel i Hwlffordd. A'r ail gais mewn eiliadau i Ollie Thompson. Unwaith eto yn dangos beth mae gallu gwneud efo'r bêl yn ei ddwylo. A'r trosiad yn llwyddiannus tro yma. Felly dal y hanner cyntaf fan hyn. Cic tamaid bach yn bellach trwyn. A gall Cenydd cael y cais neu unrhyw fath o bwyntiau cyn hanner amser. Tipyn i wneud i dod nôl mewn y gêm nawr. Taclodd dda am ddiffyn. Cenydd gyda'r cic fach bwt drwyddo ar y llawr, ond wedi mynd mlaen o'r dwylo. Ond y dyfarnwr yn chwarae mlaen. Hwlffordd yn ceisio cystadlu i ennill nôl y bêl. Ddim llawer opsiwn yna, tackle gryf yna gan y Hwlffordd. Roi'r pwysau ymlaen, gwrthrycio nawr, a cais arall i'r Hwlffordd. Gwaith am ddiffyn dda iawn fyna. Yn mynd â pwyntiau ar Hwlffordd dros 10 pwynt yn y hanner cyntaf.
A dyna hanner amser ar cae 1 yn gêm 1 o ddwrnod yn cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Felly sgôr ar y hanner, ysgol uwchradd Hwlffordd 31, Cenydd dim. Felly, Cenydd fydd yn ail ddechrau'r gêm fan hyn, ond y cic ddim wedi mynd 10 metr, felly cic rydd fydd hi ar y hanner i ysgol uwchradd Hwlffordd. A gallu chwarae yn yr ail hanner fel grathon nhw'n wneud yn yr un cyntaf. Rediad gryf fanna gan Hwlffordd, ond y dyfarnwr yn rhoi cic-osb i Cenydd, ddim yn ryddhau yn y tacl. Felly Cenydd fydd yn edrych nawr i chwilio am pwyntiau cyntaf nhw yn y gêm. Ond am ddiffyn unwaith eto cryf a dwyn y bêl yn ardal y dacl. A dyna ni cais arall i Hwlffordd. O dan y pist, a'r trosiad i'w ddilyn. Felly o'n edrych taw Hwlffordd yn y blaen o 38 pwynt i ddim. Hyfforddwyr Mike Jones a Cam Chancy bydden yn hapus iawn efo'r perfformiad yma gan y bechgyn yn y D a Porffor. Aros un o chwaraewyr Hwlffordd gwneud y lasys. Ond y cic tro yma heb mynd 10 metr. A'r dyfarnwr yn galw nôl am cic rydd ar y llinell hanner. Tan bach o diffyg canolbwyntio fan'na i Hwlffordd. Ond fi'n siŵr bod yr gêm yn ein dwylo nawr. Cenydd yn ceisio creu rhywbeth a hwn bydd cais cyntaf. Ie, wir. Cais gwych gan Cenydd yn croesi am eu cais cyntaf y dydd i nhw. Ceisio gwneud rhywbeth arall efo'r bêl fan'na. Wrth cicio'r bêl tu ôl yr amddiffyn. A tamau bach o lwc efo'r bounce. Ond y cic ddim yn ei dda tro yma, rhoi bêl syth nôl i Hwlffordd. Heb mynd 10 metr, ond Hwlffordd yn derbyn y bêl a'r dyfarnwr yn hapus iawn i ail ddechrau. Dim pasio da fan hyn nawr, bêl bach yn rydd. Chwilio am y bylchau unwaith eto yn ceisio mynd am y tracteg cic dros y dop. A oes cais arall i fan hyn i Cenydd. Ond na, y bêl
Troed wedi mynd dros i'r yslys, felly fydd hi yn lein i St Cenydd. Lein wedi cael taflu mewn, ond y bêl wedi mynd yn ôl dyfarnwr. Ond dyfarnwr yn gweud bod Hwlffordd wedi mynd syth dros y bêl. A cyfle a cais arall i St Cenydd. Dyn ôl mewn y gêm yn araf bach. Maent yn gwneud. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus tro yma. Felly fydd y sgôr yn aros ar 38 pwynt i 20 i Ysgol Hwlffordd. Tro yma y cic wedi mynd yn bellach na 10 metr mewn i ail ar 20. Hwlffordd, a os gen Hwlffordd y coesau fan hyn. St Cenydd yn rhedeg nôl yn gyflym, ond a os gen y coesau oes wir. Cais gwych unigol gan Hwlffordd o dan y pist. A trosiad arall yn llwyddiannus i Hwlffordd. Felly'r sgôr 45 pwynt i 20 i'r bechgyn o Sir Benfro. Daliad da fan'na. Edrych nawr i lledu'r bêl. Dim llawer o opsiynau. A'r amddiffyn Hwlffordd yn dylan mewn un llinell. Dyn dros y bêl fan hyn a Hwlffordd, ond heb ennill y bêl. Felly lledu'r bêl ma, St Cenydd yn gwneud. Nôl maen nhw'n mynd, methu chwilor am y bwlch yna. Ond y dyfarnwr wedi rhoi cic-osb i St Cenydd am tacl uchel. Tacl dda ar St Cenydd fyna. Trod wedi mynd allan dros yr yslys, ond y dyfarnwr wedi gweud i St Cenydd i cario mlaen ware. Ochr gamu. Ond dyfarnwr unwaith eto rhoi cic-osb i St Cenydd am tacl anghyfreithlon. So mae St Cenydd yn cymryd amser i'r cymryd y cic-osb. Ond ddim yn siŵr beth am wneud ar bêl fan hyn. Nôl maen nhw'n mynd. Amddiffyn dda iawn fan hyn nawr gan Hwlffordd. Methu gweld y bylchau. Dadlwytho o'r dacl, ond y bêl wedi mynd ymlaen, felly cyfle arall fan hyn nawr i'r Hwlffordd i mynd ar pwyntiau dros hanner cant, a dyna'r cais i mynd â Hwlffordd dros 50 pwynt. Efo'r gêm bron ar ben nawr, digon posib taw hwn fydd y chwarae ola o'r gêm. A dyna ni canlyniad gêm cyntaf y dydd yn cystadleuaeth saith bob ochr blwyddyn 11 Bechgyn yr Urdd, Ysgol Hwlffordd 52, St Cenydd 20.